Last born, she get three wife. My papa wey born me, she get nine wife. She know say na our Oh, let me go. I'm tired of you. Let me go first, please. Leave me alone. Mama, before this woman go left my house, she must pay me back my bride price wey I pay to his parents. I serious. Hi guys! Are you embarrassed and worried when your girls visited your toilet because of the offensive odor and the deadly smell that comes out of it? Worried no more, my sister. Dr. Water Loan got you covered. Dr. Water Loan is the best solution to make you feel good and great. It is effective in your toilet seat, latrine, soakaway, and your dry well. Use Dr. Water Loan and thank me later. For more information, all you have to do is to call that number you're seeing on your screen and thank me later. What's up, guys? It's your girl Julie, and I'm here today with Ayomide Steven. Okay, I'm here today with Madam Ayomide Steven. So, guys, this story choke o. This story mad. Like, guys, I beg, you know, I no wan just put mouth for this one. Make una just hear from am direct. Just tell them wetin you tell me. Sister Juliet, I don tire for this marriage. My husband just dey carry woman up and down. I can't count how many woman wey this man don carry. The thing just tire me. Sometimes I go just enter inside house like this. I will see him with another woman. I just say, ah, the thing go just do me so. Wait, you go see am with another woman, or you go see am with another woman for bed or for action? Wait, for bed. For bed, seriously. This man just dey do anyhow. Just dey carry woman, carry, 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 carry. I call my mother-in-law. My mother-in-law just dey tell me say, "Ma, I dey endure, endure, endure." How many times will I endure? I just dey tell you this so that all the whole world go know what is going on. Because this matter just tire me like this. Eh? Abi which kind wahala be this one? I go dey in marriage, e go be like say I no dey with man. Every time na talk, talky, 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 always. Eh? What is going on? This matter don tire me o. This matter don tire. I wan leave this house. I wan leave this man. I just wan leave am. Ma go my way. Make everybody know say it's not my fault. It's not my fault. Anybody wey even tell me say, "Ah, why do you leave your husband? Why do you?" I'll just give am dirty slap because I no get time. I no get time to waste. Wetin happen? Shey until the man kill me before I will leave the man house? So wetin make you call me like this now? Na because of say make you come just help me out, abeg. I wan leave this man house and the man no let me go. My mother-in-law dey always dey tell me say, "Leave, endure, endure, endure." How you know? Yes, now. How you no let you go? If I wan pack my load, you go just draw me back, say, "Abeg, abeg," always begging me. And you are doing, in fact. And like, how many times you don catch am with woman, like, for inside una bed, inside una room? Ah, ah. More than 7 to 10 times. More than 7 to 10 times. I'm not lying. Seriously. No, I'm not dey say you dey lie o. No, I just dey reason am. This man is very wicked, very, very wicked human being. If you see this man, eh? If you see this man, wetin this man dey do me, you go pity me. Wetin this man dey do me, you go pity me. I'm telling you the truth. Eh? Guys, this one pain me o. Like, e get as e dey do me. Even though say boyfriend and girlfriend sef, you catch your boyfriend for, you know, e no dey funny to talk of your husband. And wetin you dey do when you catch them? I wan just understand. Una dey I no dey even do am anything. Sometimes I go just meet am with man. I go say, "Madam, welcome. I don come back. The owner of the house don come back o. Abeg, give me space." The woman go just stand up, wear im trouser, comot. Seriously, even say I no even, I just dey look them like this. That's because I know say the marriage don tire me already. I want to leave the man. Okay, guys, I don already call. I don already call the husband, guys. So please stay tuned when the man come, because e no get wetin I wan talk for this one. Ha! Okay o. Action. Guys, e no easy o. Cameraman leave me say make he go buy something. Now the man arrive. I don collect gbas gbos, gbas gbos dey fling, Mama, fling. Mama, mama, no vex. Wetin she talk say I do for am? Shebi na me and him dey this house this morning. Why she come dey carry my matter for everywhere now? Wetin dey happen? Okay. And I no dey hear about you tey tey say you dey, you know, you dey blast scatter anything for outside. Wetin dey happen now? Shey na dem no wan make I marry o, na him I marry. Who dey blast scatter? I no understand. Ah, why he come dey scatter my every, come dey spread my word? Unto say I marry person for house. Oga, we don discuss this thing now. Relax. Okay, I dey hear you. Relax. That fight wey una fight that time, bro, if you see wetin dey do me, God o. But finally, we are here to make peace. But this one strong o. E get where you go dey call peace, eh? Even peace sef go dey fear. Na wetin dey here now, bro. Boss, no vex. Why you dey carry another woman dey come house? Dey come house, no be say If I catch you. Ah, wait, oga. And he dey catch you at the spot. You dey see this boy? You no dey wonder say this woman wey dey even dey catch you, he don catch you one, two, three, four, five. E pass even this one wey I dey count. And he no dey do anything. Fear no still let you still dey the house with her. Mama, hey, she know say for our family, even our last born, she get three. Time wey I go for am, make she dey open. Make be wife. My papa wey born me, she get nine wife. She know say na our this thing wey we dey. If you wan marry, go marry na. Ma kukuma know say we dey three in number. Eh, na wetin I dey carry that, carry this one, carry this. How many wife you wan marry sef? Talk am out here. Oh, let me go. I'm tired of you. Let me go first, please. Leave me alone. Mama, before this woman go left my house, she must pay me back my bride price wey I pay to his parents. I serious. Mama, I see, I dey serious. She must pay me. And if she come tonight, you go see wetin wey I go do to her. You get coconut head, abi? You no dey hear word. You no dey hear word. Na you no get coconut head. You go hear am. It's because of If not because of you, if not because of you, I for don do am madnessly. E be like say you dey craze. You dey craze. Belle, na you no dey mad. Oga, calm down, wait, wait first, wait first. Which one be say? Maybe you dey see am. Thank God you are here. The whole thing wey I hear now dey pain me. I just dey talk say you just dey bring woman dey come house, dey bring different different woman dey come house. You dey tell me say you wan marry another wife. She know now, she know now. Eh, marry it now, let me see. No be say I no wan marry. Who I go go marry for outside? Wey be say I go get pikin for here, I go get pikin, and dem no go know each other. I no wan, so I wan one family. Even though na be extended family, yes, make everybody know each other. Are you a Muslim? I'm not a Muslim, but that is the way our family is. That is the way we used to do it. Aunty, you know this one before you enter? I no know. Like, you no ask question. I no even know. In fact, nobody above mistake in this life. I've done this mistake, so I need to. Jesus. Oga, abeg, you go stop this particular. I no even know where to start o. Ah, na una makashim here no. So wait, you go stop this one wey you dey bring woman, woman dey come that house. You go first stop that one. Abeg, you need to stop that one. Abeg, aunty, you know what? I wan leave this man house. Let me go. So why you no wan make me comot? Wait, leave your house, please. Let me be. If she, I'm tired of you. If she go respond to everything wey I dey talk to am, every night wey I dey tell am say, okay, make we do, make we do, e go dey tell say, I don do this, I don do that, my body no dey strong, my body no do that, I dey on. Eh, okay, and I need to do this thing, I need to carry person come. Ah, I need to carry person come o. I need to carry person come. I no wicked. Na so we dey do am for our family. Which kind family be that one? I no know your brother. No be only one wife he marry. Why are you lying? Oh, you know your brother. I know your brother. He don marry you now. You suppose say the truth and shame the devil. Why you come say, okay? I no lie. I no lie. Na wetin he know, na him talk. He no know the rest. Na here I dey cap you now. Na here I dey tell you. Say the truth and shame the devil. You are wicked woman being. Okay, you know you are very wicked. Let me tell you the truth. Why are you like this? Do you know you are heartless? I'm not heartless. I'm just trying to share one love. No, which love you dey share? Which love, oga? Which love na? Ah, which love o? Na, which love you dey share? Wahala. No, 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 which love? Say you man, you get woman for house, you dey carry another woman dey come the house. No, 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 think am, reason am. If she now carry another man come the house, how you go feel am? No, no, how you go feel am? Tell me. If you come back from work now, you see say your wife carry another woman dey the house, wetin you go talk? No, ma put mouth for your mouth. Oga, talk, wetin you go talk? Tell the people wetin you go do now. Wait. You go take am like normal, say na so im people dey do too. Dem no born am well, make e carry man come house. So, oga, dem no born you well, make you carry another woman come that house again. You dey hear me? Don't do that. It's forbidden. You see, auntie, abeg, I'm tired. I want to leave. I no talk say make she no leave. All the thing wey I pay for the bride price, if you fit pay back. Don't worry. How much is the bride? I will pay you back. Let me go. Let me be, please. All those big big generator wey dem collect, all those. Who collect generator for your papa now? Dem no collect generator. You can lie. Who collect big generator for your hand? For my bride price, dem collect generator. Dem no collect. I no born for you. Go check your. I no born for you. You born, eh? So leave the rest. Oga, so wetin you want say? You say before him go go, say make you pack, make you pay you back the bride price. How much is the bride price you pay? Mama, how much? Ask him how much. Mo talk, mo talk, mo reason now. I no wan quarrel, mo reason. No be say I no love am. I love am, but I just wan make I no do something for back wey be say people go dey let am know say, ah, Mr. Lagbaja go do this, e dey this hotel, e dey this angle, e dey this angle. Make I dey do am for im presence, make im know say yes, na wetin I dey do, so that dem no go fit tell am for outside say, okay, I go carry one girl, I go carry one girl. I no dey do that kind thing. So na im make you dey carry the woman dey come the house. Na the reason be that. I no dey like make I dey do wetin no dey legit. You see wetin this man dey talk? You see wetin? Are you an husband? I dey understand. Or are you? Baby, dey understand this thing. Wetin dey happen na? And me, as I dey like this, I don tire sef. Madam, na this thing you dey pass through. Oh. This one na small thing sef. You never even show the real film. You never even show the real. If not because say everybody dey, I for slap you. Oga, abeg. Na today. Calm down o. You don touch my client o. I don tell you that time wey camera dey off. You don do it. You don do it o. Okay, mama. If you try am, those guys wey you see for there wey dey stand now dey look you, they go bundle you. That is it. I don't want to die early age. Please, I wan be. Let me go. Just calm down. Ah, you know wetin go happen? I'm tired of this useless man. You know wetin go happen? Na me be useless man. Okay. I dey hear you now. So you know wetin go happen? Since you dey bring woman, and na the way you dey talk like this now, eh, you go still bring another one come. Anytime wey I go for am, make she dey open. Make she dey open. Yes, na true, madam. I know. You no dey always dey open for am. How I go dey open for this kind man? Man wey be say before he go come back, he don drink, come dey smell one kind smell sef. You sef, if you be woman, how you go open for this kind man? How you go open for am? I did mistake to marry you, seriously. I did mistake, real mistake. You do mistake. And I that those time wey you dey collect money, you do mistake. Oga, oga, you see the reason why she no dey open for you. You go come back drunk, dey smell drink, drink. How you wan make e open for you? Wait, no be if na you, e come back, dey smell drink, drink, dey smell everything, igbo, everything, everything. You go open for am? No, you go gree do? No, mo dey put this thing in your shoe. I go package am now. How you wan take package am? No, no, tell me how you wan take package am. Package am. Ngwagwa m, how do you want to package it? No, tell me. When she see me in that condition, she suppose to package me, do some things, make my body go calm down. For how long? Because the way you dey talk, e be like say na every day you dey do this thing. Every blessed day. The day wey you go dey okay, you carry woman. Which kind? Ah ah. No na, oga. See, okay, you know wetin you need to promise me like this, eh? As e dey like this, eh, you no go dey carry woman dey come that house. No matter anyhow wey e be, anything wey dey happen between una, so you no go carry woman come that house. I wan make you, because as e see like this now, eh, we go dey that house now, we dey come dey checkmate am. Mama, mama, if to say unto this, I go agree. I no go carry woman come matrimonial, I no go carry am come. But if anybody hear say I dey carry, I dey carry, make she know say I don dey do am before, no be say today. But I no go carry am as you talk o, as you talk, I go follow, I go follow. But no be like this wey come dey spread me inside, everybody come dey reason me. You know how many people dey watch? You know how many people dey watch? Oga, calm down. How many people dey watch? If you do well, for no come here. If you dey do well, she for no come here. She for no dey worried. You dey hear me? I don hear you. Ah ah, how you go dey carry woman? And according to her, you say e reach 10 o. E pass 10. Why you go dey carry? You no lie, abi? You no lie. Hi, Chineke. So why you go dey carry dem dey come? No carry dem come again, abeg. Okay, Mama, I tell you, as of today, I no go. This one is really, really painful. I no go carry dem come again. No problem. How did you wait? For how long have you been passing through this and you still dey, you no dey talk out? More than 3 years. After I born first born for am. Since that time, this guy change character, many, many change. The thing really surprise me because sometimes I just sit down like this, dey look am. Is he a man that I'm married to? Hey. The thing will just, sometimes I just sit down alone, start crying for no reason. Oga, and before, as you say, you wan marry another wife, and before you wan marry another wife, let him carry it. Marry the another, let me see. It's not always carry this one, carry this one. It's not the solution. If you wan marry another wife, you say you wan marry another wife, I'm not in support of that. Eh? But the way this woman dey talk, e really dey peaceful. If na because no be everybody, no be everybody o. If una for don, but no wahala, make I no just go that side. I no know whether wetin I dey talk dey enter you like this. See, if you wan marry another wife, go build house, another place. You dey hear me? And this thing wey I dey talk like this, I'm backing it up seriously, I'm not joking. If you wan marry another wife for that house, go build house for the woman another place. Hmm? When you don build house or you don rent house for the woman that side, you fit carry the woman go. No come carry any woman come disturb her for that house. I no go do that. No even try am. I no go do that. No even try am, oga. No, it's not funny now. Why I dey beg you since? Because number one be say, I don see say we no try, we bring you out. Na me, I even lie, bring you out. But this thing, see, na wetin we need to settle. No dey bring woman dey come that house, because if na another woman, that house go don catch fire. Ha! I no even dey tell you say I no dey support break home or all this kind of thing. But this kind one wey you dey tell you say you wan go, you dey tell am say, if you meet am with another man for your room, hmm? No, no, no. No be that day you go pursue am go. No, oga, talk na, mo dey reason this thing. You know what, Mama? No be say I no love her. I love her. Even though I meet am with a man, I go just let the man know say wetin he do. Give am sample so that next time he no go do am again. Eh, so all these ones wey dey catch you with on top of bed wey you dey lie down, bedspread wey you dey wash, he dey give you sample. No, no, I dey ask you now. He dey give you sample. Mama, make we just close the case. Make we just close am, abeg. You wan close am? Oga, before we go close am, promise me say you no dey bring woman dey come that house, and the pains wey you don make this woman go through, because, ah, e no get woman wey dey like this, they no play for this Naija. E be like say na only you, na only you, na only you be one woman wey go dey pass through those things for this Naija. I dey tell you, na only you. Mama, Mama, let them see me there off camera. Make we settle this thing. We go settle am here. You don, if I no hold you that, if I no hold you that place, you don beat am finish o. No, no be my fault. No, who fault? I go try calm. I go try. Wait, but who fault now? At least make we dey help ourselves so that devil no go see where e go enter. Make they off camera. They go off am very soon. They go off am. You know say that one wey you do that place, if you join am, ah, oga. First of all, you go apologize. Na me beg am. Na me una dey live for house. You go beg am for here, oga. Because me sef, you go still beg me join, because wetin my ear don hear sef, e dey pain me for body. I know this thing dey, e go disturb me. I go think, think. Ah, ah, shu. This kind woman dey. My baby, abeg no vex. Ha, God. Wow. No problem, I forgive you. So quick. I don beg am. This beg no even come out from your heart o. Madam, this one wey you quick I forgive him. He's my father, he's the father of my children. Oh, it's okay. Sorry for the pains, eh? It's okay. Oga, oga, beg. I take God beg you. No dey come back house drunk. I take God beg you. Abeg. I go turn around. Madam, you go stay tomorrow. Just watch whether everything don change, yeah? Ah, I just imagine things wey you don pass through. It's okay. Eh? Ha! Na wow. It's okay. No wahala. All right now. Thank you. Okay. Thank you very much. No problem. It's okay. No problem, ma. Bye. Okay. Thank you. Thank you. I appreciate all you do for me, all your effort. But no be say she go come dey spread me up and down. That thing no good. Oga, calm down. I wan make him go front first. I wan make him go front. Make I tell you something. Why you dey do like this? No, why you dey do like this? No, no, Wetin happen? I don't know wetin dey follow. Even woman dey follow me up and down. Up and down. Which one be woman dey follow? As you even dey talk here like that, no, you see now, you don drink this, make drink. What is happening? I just dey try dey tell you, no worry, I go turn up, I go change. I promise you. You sure say you go change? I promise. You sure say you go change? I go change, I go change. All right. Okay, bye. Guys, I'm tired. I no even get anything wey I wan talk. Still your girl Julie. See you on my next video.